Anini pakayni itini tona 文化小词典 sanay, ira ko minakalalicay pakayni itini tona sikawasay hananay. Itini niyaro' adihay ho kona nananamen, ona kafokilan no mita a demak. Mangalef itini tona lisin hananay, adihay kona caay kafana'an no mita a lekakawa ato ona paysin. Ano capidefong kita caay ko mamafana' kita. Matiya pakayni itini na sikawasay hanay, caayay kona ano makahi kako sanay koniyan, ano awa ko no miso a fenek, ano caayay kona toro'an, caay kafana' kita to no matini a demak. Sapakayni itini to no mita nano to'as a serangawan, ira kona sikawasay hananay. O caay kafana'an no mita kona matiniay, adihay kona paysin no matiniay sikawasay hananay. Matiya itini na ira na micomod to itini kona kiwkay, mangalef caay to kita itini a pilicay to no matiniay a demak. Caay kakahi kona mato'asay a pakafana' kitanan to no sikawasay hananay a demakan. Sa anini o maan hani ko demak, o maan ko tayalan nona sikawasay, ira kona pilicay no mako tona faki, cina ko papakafana' kitanan, o maan ko tayal nona sikawasay hananay. O sikawasay, caay ko tamdamdaw. O tamdaw to aca nika, caay ko tamdamdaw ko nikafana'an hani. Sikawasay hanay, ira ko kawas, mafana'ay to demak no kawas a tamdaw, mana sikawasay hananay. Ano micomod itini sikawasay haw, ira aca kiyan o lalan hananay. Saka cacay, macomod cira, ira to ko nikafana'an tiyan o kawas hananay. O kawas han palatosan ta. Yano kapahay ko faloco', malalokay, mipadangay to tamdaw. Hay, o kapahay a kawas iniyan. Padangan no kawas, paini to lemed. O roma han to ay, caay kakapah ko wayway, manay ira, sawadan no kawas. Hay, ay kawas, ay ko laheci sa kita. Anini sasowalen taw niyan o kapahay a kawas. Niyan o sikawasay, nai ko demak no ni haw. Somod sa mafana' to ay, sakatosa han to ay, ira to ko nipangitih no mato'asay, a malasikawasay kiso saan. Sakatolo han to ay, adada ako tireng, paisinen caay kahadeng. Manay a mihakolong to sikawasay, kiya mahadeng kiya no adada sananay. O roma han to ay haw, yan sikawasay, mipadang to niyaro', mipohpoh to yan adadaay no niyaro'. Manay, yo silisin ko niyaro', o sikawasay to ko mi'angay to to'as, pakayni to to'as. Ano ira ko no lifong no niyaro', o sikawasay to mipohpohay, misatimel pakafangcal to niyaro'. O adada, mahaen to ay to yan adada hanay. O tada adada, patefo han, maan patefo taw, patayni ko to'as, pafafoy. Ay, han ko roma, o demak no sikawasay kinian. Sikawasay, mala sikawasay. O tireng nira haw, matimel to tireng, wayway, sekala, sapilacos. Na, kakaenen, adihay kiyan o niket, kiyan o kakaenen. Ano sidemak, caay kamaan to foting. Caay kangalay ko to'as to main anglis saan. Caay kamaan tiyan o kenaw, mahinay manglih sanay, manay. O roma sa mangalay a mala sikawasay. Caay pakadongdong to mahinay a niket. Hay. Yan sikawasay haw. Anini a melawan ta, o maan ko mahinay sa kita, na maka 民国40年 haw, nitoken o kiwkay no makacowaay 基督教 han ta. Yo matiya mahinay a dendosi haw, aka a pihatosa to niyan o akoma kinian o sikawasay ko demak sanay. Nika anini caay to kalecad. Marohay ani a dendosi a 传教 saw, matesak to ko mipitolad to no 圣经 hananay, caay to pilalang, pa'ayawan, haenen to mitalato'as, pakaen to to'as, pakaen to mato'asay, cika o racosay, kalematiyaay, mihimaw to mato'asay. Ama, ina, faki, fa'i, masolep haw. Masolep, ni sapakan tamowan. Sinaw haw. Ahay, awaay ko fotoy haw. Na, amo mato'asay haw, haenen to kami mi'iyop, pakafangcal, saan a mitalato'as. O roma han to ay, Niksikawasay. Dengay to paletemoh tiyan o wawawa ato mato'asay masasowal, misadimer to tireng. Mahaenay haw kiyan sikawasay anini haw.